Hei! Tere tulemast tagasi! Descent, Legends of the Dark, suur karp, suur poleemika. Olen nüüd ise selle kampaania ühe korra läbi teinud ja teine on poole peal ning seega mõtlesigi, et ehk on sobiv hetk natuke oma muljeid sellest mängust jagada. Aga esmalt siis karbist. Karp on suur, mahutavus on hea ja hea uudis on see, et kõik see karp on ka paksult nodi täis. Erinevalt tavalistest karpidest on see kaheosaline, ehk siis ülemine ja alumine. Alumises on koht, kuhu saab panna kõik maastikutükid ja kogu see 3D maastiku. Et alguses jätis see sellise mehmulja, aga tegelikult kui juba natuke mänginud oled, siis on see väga mugav ja mul on väga hea meel, et FFG on selle teinud siia. See tähendab, et sa ei pea hakkama midagi lahti tegema, sa ei pea hakkama lisa karpa otsima, vaid sa valad kõik siia ja paned teise karbi lihtsalt siia peale. Niin kõik on ühes kohas ja kõik on ilusti terve. Ning ülemises osas on meil peale reeglite ja veel mõnede tükkide hulk miniatuure. Ja seejärel jääb siin veel ka ruumi igasuguste muu pudipadi kaartide, setoonide, täringute ja muude kõik võimalik asjade jaoks. Ja kui nüüd miniatuuridest rääkida, siis nad on samuti sellistes väga mugavates lahendustes. Ehk siis igal ühel on oma koht, saad alati täpselt ära panna, saad alati võtta kuskil kindlast kohast. Miniatuurid ise on väga hea kvaliteediga. FFG on viimasel ajal hakanud neid päris häid tegema. Selline hard plastik, väga detailne, nii et kui ära värvida, siis on veel parem mulje. Ja kindlasti soovitan värvida, sest see visuaalne pool esteetiline nauding annab siin mängus palju juurde. Nüüd, kui nüüd 3D maastiku juurde minna, siis esmapilgul tundus see mulle natuke meh. Eriti kui ma reeglid lugesin alles. Sest et mida head võib see ikka juurde anda. Ja kui nüüd päris aus olla, siis enamasti on tõesti selline lugu, et nende puude ja varavate asemel võiksid vabalt olla ka mingid cheatid või tokenid. Aga jällegi, see visuaalne pool on palju mõnusam selliste 3D tükkide puhul. Sest kui sa näed, et tuba lõpeb varavaga, siis on see ju palju efektsem, kui lihtsalt ette kujutada, et siin sellel tükil peaks kuskilt edasi pääsema. Ja samuti, mis 3D maastikuga kaasa tuleb, on see, et siin mängus hakkavad tekkima erinevad tasandid, erinevad tasapinnad. Mis tähendab, et kui liigud nii-öelda maapinnalt keldrisse, siis sa lähedki sügavamale oma miniatuuridega. Või vastupidi, kui lähed teisele korrusele, lähed kõrgemale. Mis tekitab olukorra, et mingil hetkel võivad ühed tegelased olla ühel korrusel, teised teisel samal ajal. Et tavalise mänguga võiks see olla natuke keeruline teha, aga siin ei ole mingit probleemi. Plus, mida FFG isegi on välja reklaaminud, on see, et kogu maastik, mis on siin mängus, kõik on, kuidas see öelda, kõigega saab midagi teha. Et saab puu otsas, saab õuna korjata, sinna otsa saab ronida, uksi saab avada ja lõhkuda, igasuguseid muid asju saab teha. Et ei ole küll otseselt vajalik, aga väga, väga meeldiv ja väga palju annab mängu atmosfäärile juurde. Kui nüüd mängust endast rääkida, siis no, mina ütleks selle Descenti kohta, et ta on nagu Journeys in Middle-earth ning Imperial Assault kokku panduna. Siis sinna juurde veel niimoodi näpuotsaga Gloomhavenit ja kõik sellises tugevas, heas Descenti kastmes.
kui sellest võib jääda mulje, et tegemist on mingi mulgi kapsaga, siis ei. Väga hea tulemus on. Väga hea. Mängumehaanika poolest on siin paar päris nutikat leidu. Näiteks, et on õnnestunud nii väsimus kui puhkamine, nii temaatiliselt kui ka mehaanika poolest väga hästi mängu sisse tuua. Mäng ise on reeglite poolest üsnagi lihtne, aga samas ei tähenda see, et siin mängu kestel mingeid põnevaid või huvitavaid valikuid ei tekiks. Ning muidugi on üsnagi oluline osa siin ka väga heal stooril. See lugu, mis siin arenema hakkab kampaania käigus, ma ütleks, et see on üks parimaid nende mängude juures, mis mul õnnestunud mängida on. Ja mängijad mõjutavad selle loo kulgemist ka oma tegevuste või mitte tegemistega. Ning siin on suur osa äppil. Ja et äpp on saanud väga palju kriitikat nii selle mängu juures kui ka teiste äppi kasutavate mängude puhul. Aga noh, siin sellel miski pärast veel eriti. Samas mulle see meeldib. Et mida näiteks äpp teeb, on see, et ta võtab endale väga suure osa igasugusest kollide haldusest. Kui palju neid on, kes nad on, palju neil veel elusid on, mis on nende eri omadused, selle peale ei pea keegi enam mõtlema. Mäletan, Gloomhavenis oli see väga tüütu töö märkida, et kellel kui palju veel mingeid elusid alles on. Ning samuti, mida äpp võimaldab siin mängus, on see, et kangelaste relvadel neile hakkab vaikselt tekkima väikseid eri omadusi juurde, mis et teatud tingimustes nad teevad veel midagi lisaks. Et tavaliste vahenditega oleks see üsnagi tüütu teha, ilmselt mingid täringuveeretusi juurde panna, et kas nüüd juhtub või mitte. Aga siin äpp juba ise arvutab välja ja ütleb, et mingil hetkel midagi juhtub lisaks. Äpp ise on võib-olla ka selle mängu suurimaks miinuseks. Nüüd seda kahel põhjusel. Üks on see, et kuna see on väga tugeva stooriga mäng, see tähendab, et mingitel hetkedel tuleb seda teksti päris palju ekraanile. See kõik on huvitav, see kõik on kasulik, vajalik, aga see ei pruugi olla päris see, mida lauamängult tahta. Ning teine miinus on võib-olla see, et kui nii Imperial Assaulti kui Journeys in Middle-earthi, noh, seal võis mängida kõigega, et alates telefonist, tahvelarvutiga kui ka läpakaga, siis selle mängu puhul ütleks ma, et alla korraliku monitori ja laptopi ei soovita. Sest üks põhjus just käis läbi, siin on palju teksti kohati. Ja lihtsalt väikse ekraaniga on nüüd vahe, tuleb nüüd valida, et kas siis keegi loeb selle kõik ette või siis hakkab see korda mööda ringi käima, no, mis tõmbab kogu seda tempot tublisti alla. Ja samuti ka see asjaolu, et kui hakata seda kaarti ehitama, siis on tunduvalt lihtsam, kui mitu inimest korraga näevad, sest et siis on võimalik tunduvalt kiiremini see kaart üles ehitada. Üks võtab ühte, teine hoolitseb teiste asjade eest, kolmas paneb kolle peale ja nii läheb asja jällegi tunduvalt kiiremini ja seda rohkem jääb aega lihtsalt mängimiseks. Et need olekski võib-olla kaks suurimat miinust selle mängu juures ja need on paradoksaalselt just äppiga seotud. Et ma üldiselt suhtun üsnagi positiivselt igasugu lisavahenditesse, aga see selle mängu juures ja mängu endaga mul ei tule hetkel ühtegi negatiivset pidepunkti meelde. Ja no muidugi peamine küsimus. Kas see mäng on seda raha väärt, mida sellest küsitakse? See on küsimus, mille vastust ma paraku öelda ei oska. See on
iga ühe enda sisetunde küsimus kahjuks. Aga ma võin vähemalt oma pidepunktidest rääkida, äkki see aitab kedagi teist ka. Nimelt, keskmiselt üks vähe tõsisem mäng maksab tänaval poes juba niimoodi 70 ja 100 euro vahet kahjuks. Et kui võtta nüüd Imperial Assaulti baasmäng või siis Journeys in Middle Earth, need on seal 100, võibolla ehk nõks peale. Gloomhaven on umbes sinna 125 euro kanti. Descent on leti hinnaga nii sinna 170 kanti. Nii et sinu tekebki küsimus, et näiteks kui Gloomhaveniga võrrelda, kas see mäng on 50 eurot parem? Mina ütleks, et on. Muidugi ei pruugi minuga nõustuda. Kas ta on 70 eurot parem kui Imperial Assault? Seda ma ei tea. See on juba selline kõhklemise kahtlemise koht. Aga poodides on ikka sooduspakkumisi. Mõne selle ajal saate selle tunduvalt soodsamalt kätte. Ja muidugi alati tasub proovida enne. Võtke kas või ühendust ja organiseerime väikse demo mängu. Nii et sellised olid minu mõtted Descent Legends of the Darki kohta. Loodetavasti leidsite siit kas või mõne uue infokillu või äkki aitas see natuke oma ostmist või mitte ostmist emmas kummas suunas kallutada. Tänaseks siis minu poolt kõik. Kohtumiseni!